Den otro informe, durante henter aña tin vários piskadó ta piska. Algun ta piska pa hòbi i algun pa nan pan di kada dia. Importante ta pa tur piskadó subi lamá bon prepará. Stichting Hadicurari ta hunto ku Hunto Mende Kustwacht ta parti e formulario manera esakinan ta pega riba fishidel pa e momento ku un persona bai piska e notifiká e famia unda el a bai piska i a sa tambe ku e famia sa ki ora el a sali i ki ora ta bin bek. Pa e momento ku nan mester bati alarma nan sa ku si tal ora pasa ku hende no raportá i no tin komunikashon ku e persona pa e ora bati alarma. Pero semper den tur e lektura nan ta pidi e piskadónan òf kualke persona ku ta hasi uso di lamá pa bai bon prepará no. Banda di tur loke e piskadó ta prepará pa bai piska, tambe kada un mester perkurá pa nan seguridat. Mester tene kuenta pa nan ta aksesibel na momento di un situashon òf si un situashon presentá. Básiko ta e bai ku awa, bai ku e kuminda pa e oranan ku bo ta bai ta riba lamá, e un selular ku bateria charge, preferiblemente si bo ta bai ku kompañé, tur dos selular di kada un ta bon kargá. Pasobra mayoria bot di piskadónan, bot krionan no tin radio. Persona ku tin radio naturalmente ta hopi mas seguridat. Ta bon tambe pa menshoná ku ya e hendenan ku hay un radio di di piskadó òf radio pa piska riba lamar mester tin sigui un sierto kurso i mi a komprendé ku departamento di komunikashon, direktie komunikasi ta hasi un poko nan tin reglanan ku mester tin bo mester sigui kurso pa bo por kumpra un radio tin basta rekisito ndo pa un hende yega na un radio enton esei ta obstakulisá mas bien e seguridat di un persona riba lamá. Hadicurari ta hasi su máksimo esfuerso pa duna informashon i guia na kada piskadó, pero e responsabilidat ta keda na e propio piskadó na momento ke subi lamá pa ta bon prepará.